Eşik kertmesiydim, verdiler beni, töre bozulmaz mı, sürdüler beni, 20 baş küflette yordular beni, Nisan yağmurunda sel vurdu beni. Kaynanam halamdı, taraf çekmezdi, bu da benim diye dönüp bakmazdı. Çok hizmetini ettim, yine bilmezdi, Selvi'nin başında dal vurdu beni. 4 çocuk öldü de ana olmadım, ayıbıdı hiç başına varmadım. Ne olsa da hiç işimde kalmadım, yine ne yaptıysam dil vurdu beni. Telefon yoktu, mektup gelmezdi, oturur ağlardım, kimse bilmezdi. Medine isterdi, ölüm gelmezdi, ataşım yanmadan kül vurdu beni. Dert şair eder adam, ne olacak? Dert adamı şair eder işte, ne olacak ha? Çocuklar öldü, gurbetliydi, cezam çoğdu, ne olacak işte? Ölülerimiz çok oldu falan derken olduk şair gibi.